kisiasa ase ense yaito ya Kenya, ane mono chingaki omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua abagagwakwa isiko Nebunge enene naboigo nabo ebungo eria ye Senate eng'ana yabere ekoirera ababwatani gwesokia ao ao naboigo koeneki ng'a nkorua bare ebirengererio biabo ase aba bwango mono gwesokia nekiombe keria gia National Council of Churches orosagia rwa Kisii ande mono ase babete bagwesokia na kogania ng'a nebwenderete Abaraikwane ki ng'a nkoba bare bakorenda chimeme chiabo naboigo Abakenya gosabwa komenya ase omorembe. Tiango torarang'wa ki oroboti rw'obetu kwariganigwa nomosaki oito bw'amang'ana amayia Adipon Asanya. Ekiombe kia National Council of Churches of Kenya amo nababwatani ao ao korwa ekaunti ya Kisii nigo batwara egeikaro gi'okoraria omorembe ime y'ense ya Kenya Maega ye riberera ria gesiasa kororekana ase amatuko a bwango iga. Marieta nkorokwa Nyatuchi Mogire, Mwanaharakati korwa ase orogongo rwa Kisii County. Rituko ria rero ntwanyara koumerana iga iga inse ye umbrella ya NCCK, twanyara gocha gokwanera amang'ana ya peace egendererete ase ense yaito bono iga, naende twaruerwe ogoserokia ng'a totware komanya ng'aki intokoganya riria amang'ana asarekire ense yaito, nari togochaka korigia chinchera chiokomitigate. Tiga tonyare korigereria chingaki buna echi bono iga, twanyorire ng'a early warnings, totware egento gekorokwa ng'a early response ase ebinto ebi bigendete Kenya yaito. Already twarorire ebinto ebinge bikorokia ng'aki omobukano nabo orabe iga iga ang'e kabere, igo buna abagusii from Kisii County, Twarangerigwe amo nababwatani bande bonsi b'eserekari, ekanisa, abang'ina, abasae, twachire amo torosie emikakati buna togochi ko mitigate ili totware omorembe Kisii County. Kuhamasisha wananchi juu ya kuwa na kuzuia ambayo mambo tunaona mbele early warning, early response systems katika kaunti ya Kisii kwa sababu tumeona nchi yetu mahali inaelekea si mahali mzuri. Gokwana korwa ase ekanisa ya Church of God ime y'Ekaunti ya Kisii, nigo barua okoboria ebiombe koegwa oboene na obosibore bwabo erio banyare gwetenenera ase emeroberio ao ao ime y'ense ya Kenya. Gati yabo nekiombe kia IEBC ekio kegotenenera amang'ana y'obochori ime y'ense. Tiga totware independence ya institutions chiaito chire Kenya engima. IEBC ebe reconstituted mapema ntochi gotwara obwagananu ili tonyare kobeka abanto batari right. IEBC ebe constituted bono iga mapema institutions buna chiabo EACC chi the judiciary enyore oboteneneri bore independent. Togosaba executive yaito tenyara go interfere ne process ya judiciary. Ambazo zinafaa kuwa independent zinakuwa interfered with. Kwa hivyo saa hizi tuna call upon the president, we are calling upon the president to institute or constitute IEBC ndio tukue ready for elections in 2027. Hatutaki kuwa na IEBC ambayo itakuwa constituted the last 2 years. Tunataka ifanyike saa hizi ndio tukue sure kwamba tuko ready kwa uchaguzi ambao unakuja. Komentana nayio nigo barua okoboria gochia ase esecta y'oborendi ngokora egasi yabo boikeranu batari kounereria abanainchi. Kwamba askari wetu ambao wanatulinda kama wananchi wakuwe transparent na kuwe wasinyanyase wananchi ambao wako mlengo tofauti na ule ambao si wa kiserikali. Kwa hivyo tunaomba institutions zetu zikuwe independent vile imeandikwa katika katiba yetu. So that's our message and we are calling upon the political actors wasuie ku recruit goons na ku recruit militia groups ambazo zitaleta hali ya taswizi na kutupatia amani katika community. Kwa hivyo siku ya leo kama waharakati na tukishirikiana na County Commissioner Security Team tumeamua ya kwamba tutakuwa tuna monitor na kuripoti incidents ambazo zile zinafanyika ambazo zinaleta kufurugu kwa jamii katika kaunti ya Kisii, na tumeona Kisii County sana sana inaletwa conflict inaletwa na wanasiasa, na wale wanasiasa ambao wanafanya hiyo mambo, mjue ya kwamba serikali ikishirikiana na mashirika ya majamii wana report na wataweza kukuchukulia hatua kwa zile acts ambazo zinafanyika through you. Korwa ensemo y'ekanisa nigo bono abateneri b'echikanisa ao ao baborigwe gotesoania na siasa korende banyare koraria omorembe ime y'ense na gotaorokia omosimamo obo ogesiasa. Na tunasema kwamba tungependa tuwe na amani wakati huu unakuja wa siasa. Kwa hivyo tunatoa tahadhari kwamba Kila mtu ajumuike katika hali ya kuweka amani mahali popote tuliko, na pia tunasema wale wanaohusika na usalama wakuwe na bidii kwa kusimama independent bila kuegemea upande wowote wa kisiasa, kwa sababu tunaogopa umwagaji wa damu ama madhara yote ambayo yanaweza tokea. Katika mafunzo yetu mchana wa leo tumejifunza kwamba sisi kama wana kanisa tusimamie ukweli bila pia kuegemea upande yoyote, na pia tusiingilie kwenye siasa ndani sana, tukuwe kama watu ambao wanaweza kuwa wanasaidia kwa mambo ya kutenganisha vikundi mbalimbali, kwa sababu wote hizo vikundi zinakuja makanisani kuomba na kusikia neno la Mungu. So sisi kama viongozi wa kanisa hatufai kuegemea upande wote wa siasa. Nonye nabo abasae boigo nigo baborigwe gweatanana na ogotumekwa bobe na abanasiasa ase okoreta chiburaburwa echi chikoirera ogosira kwa magima ya abanto na boigo ogosira kwenibo. Siasa tunaomba vijana wakuwe na tahadhari kwamba wasitumiwe kwa njia mbaya yoyote, ili wakahusika hata wanaweza kupoteza maisha yao. So pia tunatoa tahadhari kwa wenye siasa, kwa zile vikundi mbalimbali ambao wanatumia katika hali ya kutembea nao wakiwa wanajikinga nao, groups ambazo hazijakuwa registered. Tunasema kwamba polisi hawachukulie hatua ili tusikuwe na madhara yote. Tunaomba wakati huu ambapo siasa inaendelea tuwe na amani zaidi. Inkoripoteri getaseni kia onamba ya Mukiandizi TV kurwa se kanisa ya Church of God me county ya Kisii ilitirane inkoro kwa Dipon Asanya.